Luerenzweiler war jo bekannt derfir, dass all Joer op Ouschterméinden eng Biergcourse hei gefuer gouf. Duerch verschidden Ëmstänn ass déi jo an deene leschte Jore an d'Waasser gefall. Lo wëllt dir jo als Rall 04 Racing Action Luerenzweiler dësen Ouschterméinden erëm hei zu Luerenzweiler an d'Liewe ruffen. An dat mat enger spezieller Expo vu flotte sportlechen Autoen. Dozou lo am Gespréich de Paul Krier, President vum Organisatiounsclub, an deen neie President vum ACL Sport, de Romain Gantrel. Jo, bon, mäin Numm ass Kreyer Paul, President vum Racing Action Lorentzweiler. Jo, dat Ganzt baséiert am Fong op schonn ganz laang hier, dat heescht 66 ass hei zu Lorentzweiler déi éischt Biergcourse gefuer ginn. An dat ass dunn och weider esou gaang bis 2001. Dunn war do eng kleng Paus, bedingt duerch Pandemien. Dunn ass 2004 d'Relève erëm komm vun der Biergcourse. Dunn ass och de Racing Action Lorentzweiler du gegrënnt ginn. An dunn ass d'Biergcourse gefuer ginn bis den 9 Abrëll 2012 war déi lescht. An dunn war Paus, dunn ass näischt méi komm. An dunn hu mer dann dunn de Romain begéint an de Romain huet eis dunn e bëssen ugespornt, wéi et da wär, fir ze kucken, fir dat Ganzt erëm e bëssen un d'Liewen ze kréien. Bon, well esou eng Biergcourse sech awer net einfach aus dem Näischt erausbréngt, hu mer dunn emol decidéiert, mir géifen ufänke mat enger Expo, wou mer dann eben Autoen ausstellen, déi an der Zäit hei de Bierg eropgefuer sinn. A fir déi ganz Panoplie e bësse méi breet ze maachen, hu mer dunn nach Oldtimer a Youngtimer mat bäigeholl. Romain, wat sees du derzou? Jo, ech mengen, et ass jo ugeklongen, datt 2012 duerch Diskussiounen an Divergenzen déi Biergcourse net méi méiglech war. Dat war awer net mat der Gemeng, mä dat war éischter intern am ACL. An no 10 Joer Paus, kann ee soen, Ass elo erëm eng Ausstellung, dat fannen ech gutt, well déi Idee fir Leit emol erëm drun ze gewinnen, dass et nach ëmmer Rennautoe gëtt. An d'Idee hannendrun ass awer och fir dann iergendwann e Revival ze kréie vun der Biergcourse vu Lorentzweiler. Jo, bon, do si mir natierlech dann och erëm gäre mat derbäi. A mir hunn eis natierlech dann als Lorentzweiler Veräin och op de Fändel geschriwwen, fir déi Saach dann voll mat unzegoen, natierlech mat der Ënnerstëtzung vun dir, vum ACL a vun deenen Ecurien, déi momentan ebe bestinn, fir datt mer erëm en Zesummeschaffe kréien hei am Land, wat den Automobilsclub, den Automobilsport ubelaangt, datt mer dat erëm anstänneg op d'Been kréien. Bon, an deem Sënn, mir maachen den zéngten Abrëll zu Lorentzweiler eng grouss Ausstellung, Wann der Loscht op Automobilsport hutt, mir hunn den Dille Pereira, dee kënnt, dee mécht eng Autogrammstonn. Mir hunn Rennsimulateren op der Plaz, déi professionell sinn, mat Beweegungen. Do kënnt der dem Dylan och nokucken, hie wäert eng schnell Ronn fueren. Mir hunn eng ganz Panoplie nach aner Rennautoen do stoen, deelweis déi aus dem Ausland eropkommen, wat Autoe sinn, déi ee soss just op der Pist gesäit a wou een ni d'Méiglechkeet huet, fir wierklech eng Kéier no bäi kucken ze kommen, wéi déi Boliden ausgesinn. Bon, dat wär et vu menger Säit. Romain, hues du nach eppes ze soen? Jo, ech hätt gär, dass gutt Wieder ass deen Dag. Jo, dat hu mer. Ech hunn ugeruff, ech hätt gäre 27 Grad a Sonn. Jo, 26 geet och duer. Jo, jo. Mengen, wa mer den Automobilsport hei a Lëtzebuerg huelen, dat ass ëmmer e bëssen esou e Stoussnéckel gewiescht. Et ass ëmmer gesot ginn, jo, déi, déi si wëll, si fueren de Bierg erop an si maachen Ëmweltverschmotzung. Bon, ech kann hautzedaags soen, datt den Automobilsport ganz ëmweltfrëndlech ass. Déi Autoen, dat sinn esou héichgeziichte Maschinnen, Déi verbrennen esou héich, déi sinn esou top agestallt, ebe fir déi maximal Leeschtung erauszehuelen. Do ass all normalen Auto op der Strooss, deen ass drämol méi schlëmm. An ech mengen, et geet drëm, fir den Automobilsport erëm no vir ze bréngen. Mir mussen eiser Jugend, déi Automobilsport wëlle bedreiwen, einfach d'Méiglechkeet ginn, datt se och hei am Land kënnen hiren Automobilsport bedreiwen. Et ass en Hohn, datt eis Jugend momentan, déi Automobilsport wëll maachen, mussen an d'Ausland fueren, honnerte Kilometer all Weekend, dee ganze logisteschen Opwand, wat der och net gutt ass fir d'Ëmwelt. Da soen ech, dann organiséiere mer hei am Land erëm Courssen an Evenementer, wou se dann ebe kënnen hire Sport ausliewen. Niewent hir steet jo dee richtege Mann, den neie President vum ACL Sport, de Romain Gantrel, och fréiere Pilot an Organisator vu verschiddenen Automobilveranstaltungen. Hei eng kleng Ausso vun him. Wéi ech dann am Januar gesot kritt hunn, datt ech dann de President wier, hunn ech emol ugefaangen, déi al fréier Organisateuren ze kontaktéieren. Mir hunn dat gemeinsam gemeet mam Directeur sportif aus dem ACL Sport. Mir sinn do op eng Retombée gefall, wou mer eis net erwaart haten. An et sinn och aner Leit, déi soen, dat ka jo net sinn, an déi dann op eis duerkomm si fir gesot hunn, hei mir wëllen eppes organiséieren. Fir de Moment steet jo vill Courssen am Kalenner an um Pabeier an net op der Strooss. Ech kann awer elo scho virausschécken, dass wahrscheinlech den éischte Slalom erëm am Abrëll hei op der Goodyearspist wäert gefuer ginn. D'Union des Pilotes, déi jo vun Eschduerf ganz bekannt waren, déi ass och erëm opstanen, soen ech elo emol. Déi ass iwwerholl gi vu Leit, déi dra waren a vun neie Leit an déi déi si fläisseg um Schaffen, fir do eng Struktur opzebauen, fir kënnen vläicht schonn d'nächst Joer Eschduerf och erëm ze organiséieren. An wann ee muss soen, mir haten de Gala elo am Casino, dat ass fir déi, déi et net wëssen, dat ass déi Soirée du sport automobile vu Lëtzebuerg. Do gëtt all Mënsch, deen aktiv ass, geéiert. An do ass mer opgefall, vun deene 57 Laureate waren der iwwer 30 Kart, jonk Leit, Kartfuerer. An déi wëlle mer begleeden an an den Autosport virunleiten. Mee et soll awer och esou sinn, datt déi deen elo net onbedéngt scho Kaart fiert an iwwerhaapt näischt mam Automobilsport um Hutt huet, dee muss och e Wee fanne fir an den, fir an dee Sport eranzekommen. An dofir hu mer och deen Dag, wou d'Ausstellung hei ass, vum ACL e Stand, wou déi Leit hir Informatioune kréien. Mir sinn amgaangen intern eng Säit opzebauen, wéi, wéi maan ech Autosport, wat kascht dat, u wee muss ech mech wenden, Datt ech richteg berode ginn an net an iergend enger Garage en Auto zesummen neelen a wann ech dann an de Contrôle technique kommen, da stellen ech fest, datt ech alles gemeet hunn, awer just falsch. An dat ass nach wäit de Wee ze goen. Ech sinn awer do ganz confiant. Ech sinn virun allem frou an erstaunt iwwer déi positiv Reaktiounen, déi ech bis elo kritt hunn an ech wäert do hannendru bleiwen. Keng Biergcourse zu Luerenzweiler, mee eng flott Expo vu sportlechen Autoen. Där Meenung ass och d'Madame Marguy Kirsch-Hirt, Buergermeeschter zu Luerenzweiler. Majo, Luerenzweiler ass jo bekannt fir d'Biergcourse gewiescht ëmmer. Et ware 45 Joer laang war hei Biergcourse ausgedroe ginn a wéi 2012 Schluss war, du ass et méi roueg ginn hei. Wéi ursprünglech d'Biergcourse hei déi éischt Kéier oder am Ufank organiséiert gi sinn, du war et de Verantwortlecher vun der Gemeng wichteg, fir och kënnen déi lokal Associatioune mat anzebezéien, fir datt déi och sollten do vläicht eppes dovun hunn. An déi Verantwortlech vun der Ecurie Tëtelbierg, am ufanklech war dat de Gérard Ferrotti an dono den Här Gondrel, déi waren ëmmer do bereet, fir eis Veräiner mat anzebezéien, sou datt déi konnten do deen Dag, Ouschterméinden, fir Leif a Séil suergen an domadder sech eng Nues, eng schéin Nues verdéngen. Dat huet natierlech dozou gefouert, datt mir mat där Biergcourse am Fong geholl an de beschten Terme waren an dofir dat och ëmmer ënnerstëtzt hunn. Wéi keng méi do war, huet déi Einnahmequell natierlech gefeelt. A wéi elo den Här Kreyer eis kontaktéiert huet, fir déi Ausstellung ze maachen, do hu mer déi Idee ganz flott fonnt, fir dat klenge Revival ze maache vun där Biergcourse. A si hu jo och dann hei an dëser, während der Expositioun Veräiner ugeschwat, fir hinnen ze hëllefen, fir och do nees dann kënnen Catering ze maachen, fir dann hir Saachen ze verkafen an och sech dann nees e bëssen eppes dobäi ze verdéngen. An dofir soen ech hinnen och elo scho Merci an dofir wëll ech, wëlle mir als Gemeng si och an där Démarche ënnerstëtzen.